ايها الانسان انه القران ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يضلل فلا هادي له Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa man sara ala nahjihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin Wa man sara ala nahjihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله Wa khairu al-hadithi hadithu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharru al-umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar Mashyru al-muslimin jama'a jumu'ah wa rahimani wa rahimakumullah Marilah pada kesempatan yang mulia ini kita kembali meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa wala tamutunna illa wa antum muslimun dan janganlah sekali-kali kita meninggalkan dunia yang fana ini melainkan dalam keadaan sebagai seorang muslim jamaah jumaah rahimani wa rahimakumullah Islam adalah agama yang sangat menghargai ilmu sehingga Ayat yang pertama kali diturunkan adalah Iqra, bacalah. Karena membaca merupakan salah satu cara untuk mendapatkan ilmu. Islam juga agama yang memotivasi umatnya agar rajin menuntut ilmu. Karena dengan karena dengan ilmu itulah Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Surat Al-Mujadilah ayat 11 Yarfailahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah subhanahu wa ta'ala Akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian Dan orang-orang yang berilmu darajat Beberapa derajat Jamaah Jum'ah rahimani wa rahimakumullah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Dalam Al-Quran surat Al-Alaq ayat pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama rabb yang telah menciptakan. Iqra bacalah. Membaca apa? Para ulama ahli tafsir di antaranya mengatakan bahawa yang dimaksud membaca di sini adalah membaca Al-Qur'an yang akan disebutkan oleh malaikat Jibril pada waktu itu. Bismi dengan menyebut nama Robmu. Di sini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di antara nama-namanya yang banyak adalah Ar rabb yang maknanya luas, yang memelihara, yang disembah, yang mengatur dan sebagainya. Hal ini untuk menguatkan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang pada waktu itu beliau sedang berkholwa menyendiri di dalam gua Hira tiba-tiba datanglah malaikat Jibril alaihi salam mendekapnya dan berkata Iqra ya Muhammad bacalah wahai Muhammad lantas beliau menjawab ma ana biqari aku tidak bisa membaca hal ini diulanginya sampai tiga kali dan jawabannya sama Lantas Malaikat Jibril AS membacakan mentalkinya surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq, khalaq al-insana min alaq, iqra' wa rabbuka al-akram, alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Ya Jamaah Jum'ah Rahimani wa Rahimakumullah Setelah Malaikat Jibril AS pergi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam turun. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluar dari dalam gua Hiro, turun dari atas bukit, pulang ke rumahnya, bertemu dengan istrinya Khadijah radhiyallahu anha dan berkata, Zamiluni, Zamiluni, selimuti aku, selimuti aku. Ini khasi ala nafsi. Sesungguhnya aku mengkhawatirkan diriku. Jama'atul rahimani wa rahimakumullah. Alladzi khalaq. Yang telah menciptakan. Yang telah menciptakan apa? Dalam ayat ini tidak disebutkan objeknya. Artinya bersifat umum. Yang telah menciptakan segala sesuatu. Allah Subhanahu wa taala berfirman Qulillahu khaliqu kulli syai. Katakanlah Dialah Allah pencipta segala sesuatu. Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Alladhi khalaq yang telah menciptakan. Hal ini untuk mengingatkan orang-orang musyrik pada waktu itu dan orang-orang musyrik pada saat ini bahwa yang telah menciptakan langit bumi dan seisinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang musyrik beriman dengan rububiyah Allah Subhanahu wa taala namun tidak beriman dengan uluhiyah Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang musyrik ketika ditanya siapakah yang telah menciptakan langit dan bumi? Maka mereka akan menjawab Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa la insa'althum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah." Dan jika mereka orang-orang musyrik bertanya, "Siapakah yang telah menciptakan langit dan bumi?" niscaya mereka akan menjawab, "Allah." Mereka percaya, mereka beriman. Dengan rububiyah Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan segala sesuatu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menghidupkan dan yang mematikan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan rezeki bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menyembuhkan penyakit dan sebagainya namun orang-orang musyrik tidak percaya, tidak beriman dengan uluhiyah Allah Subhanahu wa taala sehingga ketika mereka diperintahkan disuruhkan agar menyembah kepada Tuhan yang satu mereka mengatakan ilaha wahida inna hadza la ujab hanya menyembah kepada Tuhan yang satu sesungguhnya ini adalah sesuatu yang amat mengherankan Orang-orang musyrik pada zaman Nabi adalah menyembah banyak tuhan sehingga tuhan-tuhan di dalam Ka'bah dan dan sekitarnya tidak kurang dari 360 berhala dan semuanya disembah. Jum'ah rahimani wa rahimakumullah. Dalam Al-Qur'an Surat Al-Ankabut ayat 65. Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan kondisi orang-orang musyrik. Faida raqibu fil fulki da'awullaha mukhlishin lahuddin. Ketika mereka orang-orang musyrik ini naik perahu, naik kapal setelah kapalnya berada di tengah lautan kemudian diombang-ambingkan oleh ombak yang sangat dahsyat. Mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang ada di langit. Mereka memohon agar diselamatkan sampai ke daratan. Mereka bertobat tidak akan lagi menyembah tuan-tuan selain Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi apakah yang terjadi? Ketika Allah subhanahu wa ta'ala Mengabulkan permohonan mereka Menyelamatkan mereka sampai ke daratan Falamma najjahum ilal barri idahum hum yushrikun. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala Selamatkan mereka sampai ke daratan Mereka kembali berbuat syirik Apakah Allah subhanahu wa ta'ala Tidak mengetahui Bahwa mereka akan mengingkari janjinya bahwa mereka akan kembali berbuat syirik Allah Maha tahu tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha pemurah yang senantiasa mengampuni para hambanya yang bertobat kepadanya Jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah Islam datang dalam keadaan asing di tengah-tengah masyarakat dan Islam akan kembali asing di akhir zaman sebagaimana pertama kali Islam, Islam datang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal Islamu bada Sesungguhnya Islam datang dalam keadaan asing di tengah-tengah masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru kaumnya agar menyembah kepada Tuhan yang satu manakala kebanyakan masyarakat menyembah tuhan-tuhan yang banyak wa sayaudu ghoriban kama bada'a dan Islam akan kembali asing di akhir zaman sebagaimana pertama kali Islam datang dan sekarang kita sudah hidup di akhir zaman Islam asing bukan karena sholatnya menghadap ke arah timur atau karena idul fitrinya duluan tetapi Islam asing ketika orang-orang Islam mengamalkan ajaran Islam itu sendiri masjid-masjid di luar sana banyak yang kosong dari jamaah. Solat jamaah bagi kaum muslimin sudah menjadi sesuatu yang asing. Jamaah Jum'ah rahimani wa rahimakumullah. Fatuba lil ghuraba. Maka keberuntungan yang besar bagi orang-orang yang asing. Siapakah orang-orang yang asing itu? ay alladzina yasluhuna idza fasadan nas yaitu orang-orang yang senantiasa berbuat baik orang-orang yang senantiasa konsisten di atas kebenaran di atas ajaran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala kebanyakan manusia telah rusak dalam hadis riwayat Imran bin Husain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika bertanya kepada Husain ayahnya Imran. Ya Husain, kam ta'budul yauma ilaha? Wahai Husain, hari ini kamu menyembah berapa tuhan? Kata Husain, sab'ah. 7. Satu hari menyembah tujuh tuhan. Selanjutnya, sitatan fil ardi wa wahidan fis sama. Dari tujuh Tuhan tersebut, enam Tuhan ada di bumi dari berhala-berhala. Wa -berhala. wahidan fis sama dan satu Tuhan ada di langit yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dari hadis ini jelas bahwasanya orang-orang musyrik beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mereka tidak mahu hanya menyembah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka tidak mahu hanya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun mereka maunya menyembah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi juga menyembah kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi juga berdoa memohon kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Inilah perbuatan syirik yang diperangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjadi inti dakwah dari para rasul. Inti dakwah para rasul yang tidak lain adalah dakwah tauhid, menyerukan kepada umatnya agar hanya agar hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an surat An-Nahl ayat 36 Walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an ya'budu Allaha wajtanibut-thawl Dan sungguh kami telah mengutus pada setiap umat seorang rasul untuk apa? An ya'budu untuk menyerukan kepada mereka sembahlah Allah saja wajtanibut-thawl dan jauhilah tuhut itu sesembahan-sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala Selanjutnya kelanjutan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya Lalu jika kamu dalam keadaan susah gundah gulana mintanya kepada Tuhan yang mana dari tujuh tuhan tersebut Kata Husain Ketika sedang susah Mintanya Kepada Tuhan yang ada di langit Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala Ketika sedang senang Datangnya kepada Berhala-berhala Lalu bagaimana Kondisi kaum musyrikin pada saat ini Bisa jadi lebih parah Karena Ketika senang maupun ketika susah datangnya mintanya berdoanya bukan kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi datangnya kepada dukun paranormal pohon keramat gunung lawu dan sebagainya inilah kondisi masyarakat kita masih banyak kesyirikan merajalela dan Inilah sebab terbesar tidak turunnya keberkahan dari langit dan dari bumi disebabkan penduduknya banyak yang tidak beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. merajalela di mana-mana. Inilah tugas para dai, para tullabul ilm, antum para santri, para da'i masa depan, generasi umat kaum muslimin masa depan, belajarlah di Albina dengan sungguh-sungguh. Karena boleh jadi, hari ini Antum belum merasakan manfaatnya, tapi kelak di kemudian hari Antum akan merasakan kebutuhan terhadap ilmu di tengah-tengah masyarakat. Di tengah-tengah kampus nanti ketika Antum menimba ilmu, بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فيا أيها الحاضرون جمع جمعة رحمني ورحمكم الله Pada ayat yang kedua surat Al-Alaq Allah Subhanahu wa taala berfirman khalaqal insana min alaq Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan manusia dari segumpal darah Setelah pada ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan secara umum bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta segala sesuatu maka pada ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala menyebutkan salah satu di antara ciptaannya adalah manusia. Kenapa manusia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai salah satu di antara ciptaannya yang banyak pada ayat ini? Karena yang pertama manusia adalah makhluk yang mulia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad karramna bani Adam." Dan sungguh kami telah memuliakan manusia. Dengan apa manusia dimuliakan? Dengan ilmu. Allah Subhanahu wa taala memuliakan manusia di antara makhluk-makhluk yang lainnya adalah dengan ilmu, dengan akal. Dengan diutusnya para nabi dan rasul dan dengan diturunkannya kitab-kitab suci. Yang kedua, untuk mengingatkan manusia akan nikmat yang sangat agung di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dari segumpal darah sampai dapat menguasai dunia. Yang ketiga, untuk menjelaskan keajaiban proses penciptaan manusia. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dari air mani yang mendekam di dalam rahim ibu selama 40 hari. Kemudian berubah menjadi segumpal darah selama 40 hari pula. Kemudian berubah menjadi segumpal daging selama 40 hari pula. 40 kali 3 120 hari alias 4 bulan. Setelah 4 bulan fayang fukhifihi ruh Allah tiupkan ruh. Lantas bikatabi rizqih. Ditetapkan rezekinya. Orang ini kelak akan menjadi orang kaya atau miskin atau biasa-biasa saja? Wa ajalihi. Ajalnya. Orang ini Hidup di dunia berapa lama? Meninggal di mana? Kapan? Wa amalihi amalnya. Amal baiknya lebih banyak ataukah amal buruknya? Wa syaqiyyun aw sa'idun. Sengsaranya dan bahagianya semuanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sejak kandungan ibu usia 4 bulan. Osionfish. Ini saja yang bisa disampaikan semoga bermanfaat. <ti connectedör> Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama salli ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim Innaka Hamidum majid Wa barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحبه وترضاه. اللهم أعنهم على طاعتك واهدهم سواء السبيل. اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين والمجاهدين في كل مكان. اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة على قلوبهم ووحد صفوفهم اللهم اهلك الكفرة والمشركين واليهود الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Subhana Al Bina TV membina iman ilmu dan akhlak